kam, nɔt onli fɔ kam witnɛs a ɔnɔrebul man we dɔn disayd fɔ kam to di SLPP, di pati we biliv se fɔ lɛ wi go bifo, wi gɛt fɔ bi wan kɔntri, wan pipul. I want, on behalf of the leader of our party, retired Brigadier Julius Maada Bio, I want fɔ wɛlkɔm Mr. Dura to the most beautiful party, the most peaceful party, di pati we nɔ sabi mami kɔs, di pati we nɔ de go tred tɔylɛt na pipul dɛn os dɛn. Wi wan wɛlkɔm yu na pati we sivilayz, we di onli tin we wi de fokɔs ɔn na divɛlɔpmɛnt. Divɛlɔpmɛnt, ɔndiskriminetib divɛlɔpmɛnt. Divɛlɔpmɛnt we wi lida, i nɔ de chuz di distrikt, i nɔ de chuz di rijɔn. I se, we wi se wan kɔntri, wan pipul, dat min se Bombali na pat ɔf Sierra Leone, Karene na pat ɔf Sierra Leone, Faraba na pat ɔf Sierra Leone, Koinadugu na pat ɔf Sierra Leone. The east, the north, the south, and the west, we are all one Sierra Leone. Bɔt fɔ lɛ wi gɛt dis istorik momɛnt na ya tide na Kamabai, dis na big dil, bikɔs i dɔn min se a lɔt ɔf pipul dɔn ɔndastand se fɔ lɛ wi kɔntri go bifo, wi gɛt fɔ lɛk ich ɔda. Fɔ lɛ wi kɔntri go bifo, wi gɛt fɔ de de fɔ ich ɔda. A no se wi kam na ya naw, na pɔlitikal tɔk dɛn de, bɔt a want fɔ bring to una atɛnshɔn, plis. Dis na ilɛkshɔn. Ɛn ilɛkshɔn, a nɔ wan de si usay dɛn rayt se ilɛkshɔn min wa. Ilɛkshɔn nɔto fɛt, ilɛkshɔn nɔto mami kɔs, ilɛkshɔn nɔto fɔ kil yu neba, ilɛkshɔn nɔto fɔ bɔn yu neba in os, ilɛkshɔn nɔto fɔ go tagɛt pipul pikin dɛn ɛn go stab dɛn. Ilɛkshɔn na fɔ jɔs go vot yu rayt ɛn kɔmɔt de ɛn wet fɔ a rizɔlt. So Kamabai, wetin a de beg una, ɛspɛshali di uman dɛn, ɛnitɛm we prɔblɛm kam na kɔntri, na uman ɛn pikin dɛn, na dɛn de sɔfa mɔ. Na uman ɛn pikin dɛn, na dɛn de sɔfa mɔ. Most tɛm we prɔblɛm kam, yu go gɛt pɔlitishan dɛn. A de gi una simpul ɛgzampul. Dis wan we a de tɔk, a de gi mi man as an example. Maada Bio na prɛsidɛnt, bɔt i gɛt pikin dɛn. Ɔl di pɔlitishan dɛn na dis kɔntri, dɛn ɔl gɛt pikin dɛn. Ɛvri pɔlitishan gɛt pikin. So we pɔlitishan kam to yu se lɛ yu lɛf yu yon pikin, lɛ i go fɛt fɔ am, na fɔ tɛl di pɔlitishan se yusɛf kam wit yu yon pikin, lɛ i ɛn mi pikin go fɛt. Una nɔ alaw ɛni pɔlitishan. Wi nɔ gɛt tu Sierra Leone, na wan gren Sierra Leone wi gɛt. Ɛn wi bin dɔn ɛkspiriɛns wa bifo. Ɛn wi no wetin wa de du to pɔsin. Wi go sidɔm na ya, wi se Guinea na wi neba. Bɔt we yu go de as rɛfyuji, na yu go no se yu na rɛfyuji. Wi de sidɔm na ya, yu se, "A go rɔn go Liberia." We yu go na Liberia, we yu gɛt wa na yu kɔntri, na yu go no wetin dɛn kɔl sɔfanɛs. So lɛ wi nɔ alaw lɛ ɛnibɔdi kam na wi ples dɛn ɛn kam instigate wi pikin dɛn fɔ kam gi dɛn kush ɔ kam gi dɛn Tota pak ɔ fɔ kam gi dɛn tramadol ɛn se una go fɛt. We dɛn go dɔn tek dɛn yon pikin dɛn, dɛn put dɛn insay plen, dɛn se lɛ dɛn go sidɔm na Amɛrika ɛn London te afta ilɛkshɔn. Una nɔ alaw una pikin dɛn fɔ fɛt fɔ ɛni pɔlitishan, inkludin Maada Bio. Una nɔ gri fɔ lɛ una pikin dɛn fɛt fɔ ɛni pɔlitishan. A de beg una, bikɔs ilɛkshɔn nɔto mami kɔs. Ilɛkshɔn nɔto fɛt. Ilɛkshɔn nɔto fɔ kil pɔsin. Ilɛkshɔn na fɔ go chuz udat yu want. Ɛn we yu de go fɔ go chuz udat yu want, yu nɔ nid fɔ kɔs pɔsin na rod. Yu nɔ nid fɔ ston pɔsin na rod. Go ɛn go chuz ɛn go sidɔm ɛn wet fɔ di rizɔlt. Bikɔs di rizɔlt, i de ansa ɔl yu prɔblɛm dɛn. Bɔt wetin a go se, we yu de go vot dis tɛm, na fɔ go vot. Nɔto Maada Bio ɛni ɔf una de go vot fɔ dis tɛm. Yu nɔ de vot fɔ Maada Bio. Dis tɛm, dis ilɛkshɔn, yu de vot for the future of Sierra Leone. Yu de vot fɔ yu pikin in fri kwaliti ɛdyukeshɔn. Yu de vot fɔ yu pikin in fri fidin na skul. Yu de vot fɔ di transpɔt we de kɛr yu pikin na skul ɛvri de ɛn bring am kam bak na yu os sef. Yu de vot fɔ di pis we yu de pan ɛnjɔy rayt naw na dis kɔntri. Yu de vot, if yu na uman, yu de vot fɔ di prɛsidɛnt we dɔn mek uman dɛn tide wi dɔn gɛt mɔt, wi ebul fɔ tinap ɛn se we are part of society. Na dat yu de vot fɔ. So we yu de kɔmɔt na mɔnin, yu de aks yusɛf, na wetin a de go vot fɔ? Yu go se mi na APC, bɔt dis tɛm a wan go vot fɔ mi pikin in fri kwaliti ɛdyukeshɔn. Yu go se mi na APC, bɔt dis tɛm a wan go vot bikɔs mi wɛf i dɔn gɛt di prayd we i sɔpoz fɔ gɛt na dis kɔntri. Yu go se mi na SLPP, a de go vot bikɔs ɔf di pis we a de pan ɛnjɔy. Mi ɛn yu no se 11 years ago, even as recent as 2018, SLPP, wi nɔ krez kam na ya se wi de kam kampen. Wi nɔ bin krez fɔ kam. A bin de na ya 2018 kampen we Maada Bio kam, na jɔnkshɔn i stɔp. I nɔ gɛt maynd tɔn dis kɔv. Nɔto se na fred i bin de fred o, bɔt i no se lɛ i nɔ kam na ya, lɛ dɛn nɔ kam tɔk se i kam ɔfɛnd pɔsin. Bɔt bikɔs ɔf di pis we Maada Bio dɔn put na dis kɔntri, ɛn bikɔs una dɔn biliv se di polis dɛn go protɛkt una, na in mek tide wi de na ya aw wi de ya so. So duya, mi a kam fɔ kam tɔk to una abawt pis. Bikɔs di pis we wi de ɛnjɔy so tide, if wi alaw ɛnibɔdi fɔ skata da pis de fɔ wi, di pɔsin na in fɔs de go insay chartered plane, i go, i lɛf una na ya. I nɔ go fɔ tɛl una gudbay, bikɔs i gɛt inɔf mɔni fɔ aya plen fɔ rɔn kɔmɔt na Sierra Leone. Ɛn dɛn una go lɛf naw, na una os dɛn dɛn go de bɔn, na una pikin dɛn dɛn go de kil. Tɛm bifo dɛn de nia Maada Bio, dɛn go dɔn pul am kɔmɔt na ya o. So we dɛn go tɔk se na fɔ go atak Maada Bio, yu gɛt fɔ pas bɔku chɛkpɔynt bifo yu rich Maada Bio. So lɛ nɔbɔdi nɔ ful yu. Lɛ nɔbɔdi nɔ ful yu se, lɛ a gi yu tramadol, yu ebul go du da man sɔntin, ɔ yu ebul go du Fatima Bio sɔntin. Te yu de kech mi, i go at smɔl o. Yu nɔ go ebul fɔ kech mi. So di pis we mi ɛn yu de pan ɛnjɔy, lɛ wi ol ɔn to da pis de. Bikɔs na da wan de mek wi wan kɔntri, na in mek wi wan pipul. Yu nɔ min se bikɔs dis pɔsin na SLPP ɔ dis pɔsin na APC, una na ɛnimi. Afta June 24, da pɔsin we yu dɔn kɔs in mama, da pɔsin we yu dɔn go tek tɔylɛt, yu go trowe na in os, na in yu gɛt fɔ kam bak to, yu kam se, "Anti, rɛs de, a wan it." Naw if yu bin dɔn go kɔs am, yu dɔn go trowe kaka na in os, yu dɔn go distrɔy in os, aw yu gɛt fɔ go de bak go tɛl am se, "Mama, a angri"? So dis ilɛkshɔn, lɛ i bi di ɛgzampul fɔ di dimɔkrasi we wi dɔn sɔfa. Di rizin way Maada Bio de insist se mek a kɔntinyu fɔ tɔk abawt pis, na bikɔs na sojaman, nɔto fek sojaman o, i nɔ de wɛr sojaman yunifɔm pan fek. Na rial sojaman. Ɛn sojaman we fɛt fɔ dis kɔntri. Sojaman we tinap na di frɔnt ɛn fɛt fɔ dis kɔntri. So i ɔndastand wetin dɛn min we dɛn se pis fɔ yu kɔntri, bikɔs i bin dɔn fɛt fɔ am. We yu si Maada Bio de se di dimɔkrasi we wi de ɛnjɔy tide, wi nɔ fɔ alaw lɛ ɛnibɔdi distrɔy da dimɔkrasi de. Na bikɔs na in Maada Bio fɛt fɔ da dimɔkrasi we wi gɛt tide, we dɔn gi mi ɛn yu di rayt fɔ lɛ wi ebul fɔ go vot ɛn vot udat wi want. So kamaray, tide na jɔs a kwik stɔpova, bikɔs a no se on the 7th, di prɛsidɛnt sɛf de kam na Bombali. I de kam fɔ kam tɔk to Bombali pipul dɛn. Di prɛsidɛnt prɛsidɛnt sɛf, we na in na di onli commander in chief na dis kɔntri rayt naw, i de kam na Bombali, ɛn a no se in mɛsej to una i vɛri simpul. I dɔn pul in manifɛsto. Di las tɛm in 2018, i se in fokɔs na fri kwaliti ɛdyukeshɔn. Naw dis tɛm, i se i de kɔntinyu di fri kwaliti ɛdyukeshɔn bikɔs i nɔ want lɛ mama dɛn bigin wɔndri fɔ dɛn pikin dɛn skul fiz. Bɔt i de introdyus Feed Sierra Leone, so dat Sierra Leone go bigin fɔ prodyus in yon fud, Sierra Leone go bigin fɔ fid insɛf, ɛn Sierra Leone go bigin fɔ fid di neborin kɔntri. Ɛn una no se we Maada Bio tɔk, we i dɔn tɔk am, i de du am. Ɛn di gud tin, dɛn se natin nɔ de na dis wɔl we swit, we di wɔl ɛn yu pipul dɛn biliv se, ɛn dɛn no se yu nɔ de lay. Ɛn na in mek we a de tɔk on behalf of Maada Bio, a de tɔk am wit kɔnfidɛns, bikɔs a no se we Maada Bio tɔk, i de du am. Ɛn i dɔn tɔk se Sierra Leone fɔ fid wisɛf. Ɛn a no se in the next 5 years, Sierra Leone, wi de fid wisɛf. By the grace of God, inshallah, may God gi wi ɔl wɛlbɔdi. Lɛ Gɔd mek wetin wi want, lɛ wi gɛt am. June 24 na tɛstimɔni de. June 24 na di de we yu rayt, yu de go ɛksikyut am. June 24 na a de we wi fɔ rimɛmba se this is the day Sierra Leone dɔn mek di rayt disishɔn fɔ mek lɛ Maada Bio kɔntinyu as the president of the Republic of Sierra Leone with no runoff. Naw, a jɔs want fɔ kɔl di kandidet dɛn we de kɔntɛst ɔnda Bombali. Duya, a no se wi kin lɛk wi kandidet dɛn te. Dɛn we una go fɔ go vot, we yu nɔ si yu kandidet in fes, yu se, "A nɔ si in fes, na in mek a nɔ vot." A want fɔ lɛ una ɔndastand, dis tɛm na PR sistɛm na in dɛn de yuz. So we dɛn se PR sistɛm, dat min se na di pam tri na in yu de luk fɔ. Na di pam tri na in yu de vot fɔ. Fɔ ɛni vot we yu vot fɔ di pam tri, na dɛn ɔnɔrebul dɛn ya yu dɔn vot fɔ. So nɔ go se a de go luk fɔ Ufa Kallon, ɔ a de go luk fɔ Zainab, ɔ a de go luk fɔ Esther, ɔ a de go luk fɔ Marion, ɔ a de luk fɔ Mogambo, ɛn ɔl di wan dɛn we dɛn de kɔntɛst. Nɔ go luk fɔ dɛn fes. Na di distrikt chiaman, na in nɔmɔ yu go luk fɔ in fes, bikɔs in fes go de de. Di meyɔ, yu go luk fɔ in fes. Bɔt all in all, di most impɔtant tin na fɔ jɔs luk fɔ di pam tri. A no se di pam tri, ɔlman sabi am. Wi sabi am. Ivin di prɛsidɛnt, na pam tri na in kɔba am. So na di pam tri gɛt fɔ de nɛks to di prɛsidɛnt. So we yu de vot, sɔm pipul dɛn kin se, "A nɔ lɛk Maada Bio." Duya, we yu de vot, if yu nɔ lɛk Maada Bio, yu lɛk Fatima Bio, na fɔ vot fɔ Maada Bio. Bikɔs dat min se yu dɔn vot fɔ mi. If yu lɛk Fatima Bio, yu nɔ lɛk Maada Bio, bɔt yu want lɛ dɛn pikin ya, dis handsome gyal we wi dɔn se no man nɔ fɔ rep dɛn pikin ya na dis kɔntri, na fɔ vot fɔ Maada Bio, bikɔs na in de mek dɛn lɔ dɛn de strɔng, fɔ lɛ dɛn man dɛn nɔ tɔch wi gyal pikin dɛn. If yu nɔ lɛk Fatima Bio, na yu rayt bak. Bɔt Fatima Bio in fes, i nɔ de na di balɔt bɔks. So if yu nɔ lɛk Fatima Bio, bɔt yu lɛk Maada Bio, duya, na fɔ vot fɔ Maada Bio ɛn fɔgɛt bɔt Fatima Bio. Na fɔ se bɔt Fatima Bio, nɔto in na kɔntɛstant mɔ. Vot fɔ Maada Bio. If yu nɔ lɛk mi o, yu nɔ lɛk Maada Bio, bɔt yu no se di pam tri. A de se dis wit ɔtɔriti bikɔs as a Muslim woman, di pam tri na wan ɔf di onli fyu tri dɛn we de insay di Holy Quran. Na wan ɔf di onli tri we Gɔd gi wi na dis wɔl we de insay di Holy Quran. If yu go rid Suratu Maryam, mek yu ɔndastand Suratu Maryam, yu go si de se na insay di Quran, na de Allah mek shɔ se di wan we dɛn de kɔl Meri na di Baybul, na de kɔl Sayyidina Isa. Da de de, we Mariam in bɛlɛ at am, di tri we i tɔch, we i ol ɔn to, na bin di pam tri. Go na Suratu Mariam mek yu rid am. We i tɔch di pam tri, na in Allah sɛn enjɛl Jibril to am. I tɛl am se, shek di pam tri, wetin fɔdɔm it am, i de ɛp yu pan yu pen, bikɔs no mɛdisin nɔ bin de. Mariam, we i yɛri di vɔys, i shek di pam tri, na in di det, dis tamaro we wi de kɔt fast wit ɛvri Ramadan, na in fɔdɔm, na in Mariam tek am, i it am. We i it am, i nɔ fil di pen ɔntil i bɔn Isa. Ɛn i mek shɔ se we i de bɔn Isa, na di pam tri, na in ledɔm na grɔn, we Isa kam, na de i le am fɔs. Una go chɛk Suratu Mariam. If a de lay, we a kam on the 7th, una kam wit di Quran, a go rid am bak ɛn a go ɛksplen am bak prɔpali. So we yu si Allah tek di Quran, i dɛdiket a ol sura, Suratu Mariam, ɛn tɔk abawt di valyu ɔf di pam tri. Na fɔ tɛl wi se di pam tri na di tri we de ɛvin. Na di pam tri we wi se wi wan go ɛvin, na pam tri wi de go. So, we yu yɛri, we yu si wi de tɔk, di Muslim dɛn, we wi de tɔk abawt pam tri, wi de tɔk abawt di de we Mariam bɔn Sayyidina Isa. Bɔt dɛn, we di Kristiɛn dɛn de tɔk abawt pam tri, dɛn se Palm Sunday. Palm Sunday, dɛn gɛt fɔ sɛlibret di pam tri. So na di wan tri da wan de we di tu rilijɔn dɛn tek ɛn dɛn valyu am pas ɛni tri na di wɔl. A wan lɛ una no da wan de. A nɔ go tɔk abawt di sɔn. A nɔ go tɔk abawt di sɔn. Bikɔs we a tinap na ya so sɛf, di we we di sɔn de pan Modanuu, yu nɔ no nɔmɔ na usay di sɔn de. Ɛn a biliv se una nɔ wan go ɔnda di san. Bikɔs we yu go ɔnda di san, na bɔku swɛt o. Ɛn sɔntɛm dɛn de di san de kin wok sɔm kayn we dɛn. I nɔ izi o. We yu si Gɔd se di san na sɛvin serafa na yu de pas. We yu de go insay ɛl, yu gɛt fɔ pas di fɔs san, di sɛkɔn san, di tɔd san, dɛn di sɛvin san bifo yu ɛnta, we yu de ɛnta insay ɛl. Mi brɔda ɛn mi sista dɛn, may Allah kanka wi da jɔni de. Mek Gɔd nɔ mek ɛni wan ɔf wi si ɛl. Bikɔs di onli we we yu de si ɛl, yu gɛt fɔ pas tru di san. A wan fɔ se tɛnki to ɔlman we kam na ya tide, we kam sɔpɔt dis program ya. A wan se tɛnki to wi ɔnɔrebul man we dɔn kam, Mista Dura, we dɔn kam fɔwɔd. A no se na Alex in ɔnkul. Bɔt wetin Mista Dura nɔ no, mi na wan ɔf Alex Bai Koroma in bɛst frɛn dɛn. Una nɔ go ɛva yɛri mi ɛn in tu de mek plaba. Ɛn ɛnisay we wi mit ɔp, i de kɔl mi my first lady. Ɛn misɛf de kɔl am His Excellency. Because once a president is always a president. But all I know for now, there is only one commander-in-chief. And that commander-in-chief is Thank you to una all. May God bless una. And inshallah, ya Rahman, on the 7th, I will come back we His Excellency de kam, bikɔs wi nid fɔ tɔk to Bombali, fɔ lɛ dɛn no se Bombali na Sierra Leone. Bombali nɔto grin, Bombali nɔto rɛd, Bombali na Sierra Leone. A want fɔ wɛlkɔm ɔl di wan dɛn we dɔn kam, fɔ se una dɔn kam na pati we gɛt pis, pati we nɔ de pan trɔbul, pati we nɔ de pan skata os. Ɛn if una bin dɔn sɔfa na APC, a want fɔ lɛ una no se una dɔn kam ɔnda di pam tri. By the grace of God, lɛ wi du dis wok. Naw dat dɛn se Everybody go kill itself. Salone for better. Oya, una clear the stage area, please. North and Green. Una clear the stage area. Salone for better. The North and Green say, Papa, Salone for better.